Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík, 7 mac, 2020. Añí Nur Hawalong, onorare Rohingya Mukor TV ar MCN TV dunuwattu zeddúr fari kucíc gorí, aijja foila cúrur mazé MCN ottú onorare. Rohingya báiyain age solo, Rohingya báiyain age solo. Zodi Arkan loito so, netar fise no táikko. Rohingya báiyain age solo, Rohingya báiyain age solo. Ó netar fise táile, hotar bandi kulile, dec loi zaibo goi moge, añára táikkum fise. Rohingya báiyain age solo, Rohingya báiyain age solo. Zodi Arkan loito so, netar fise no táikko. Rohingya báiyain age solo, Rohingya báiyain age solo. Aijja hotá solibo de foila cúrut mazé, ibá óiye de Mistar Cobbir sáfor, zibá Cobu buli hoó, Mistar Cobbir sáf, ibár uggúa tarana. Rohingya báiyain age solo, Rohingya báiyain age solo. Tóile añára netar, duniyabi netar fise goríle, foila cúrut mazé ubá neta beci dhoóñr, zibá din loi duñre. Ubá neta beci dhoóñr, zibá dinor fóñti duñre. Uggúa din loi duñre, uggúa dinor fóñti duñre. Ubá neta beci dhoóñr, zibáye niki tuáñre jonnot dáke gorí di fare. Ubá neta beci dhoóñr, zibáye niki tuáñre duni bura mahólottú basai rakí fare. Hétolla hoóidde ki, Rohingya báiyain age solo. Zodi Arkan loito so, netar fise no táikko, hotar bandi kulile moge dec loi zaibo fore, añára táikkum fise. Rohingya báiyain age solo. Hétolla híbar fóñti duñron sa, bakigín táibo. Gussor fóñti hámaká añddi táke. Bálai ham goríyar fóñti burai ham ezzon duizon táke endilla. Toi ehón bura zobana, bura hísafe beci táibo bura ham goríya, bála ezzon lof faiba de bana. Duizon lof faiba de bana. Bura goróiya beci táibo. Age manúic ókkole hoói giyé, gór gór mol óibo, ó fóñt fóñt óibo, ó manúic manúic óibo. Tóile ugathá hone goríbo, attuarimó hone goríbo. Ín age hoói giyói. Toi gór gór neta óibo de yían tará hoói no za. Endilla gorí óiye de gór gór neta ói zaibo de yían. Ala kulli hal, Allaye beggúnore rahámotor nozore saá de tálla, añára ziyán táiya así, eba Allar ebadot ó gorí farir, duniyair ham ó, akérator ham ó, diniyan gorí farir. Allaye beggúnore gorí farir toufik douk, amin. Cúrur mazé añárattu bekkún asé, alhamdulillah, ezzator manúic baade. Bekkún asé, sirif ezzator manúic nai de. Zibá niki dec soloiya asé, híba nai de. Zibá koum soloiya asé, híba nai de. Dec soloiya de, koum soloiya asé de, manúic híba nai de. Baki bekkún asé. Manúic íba honnúa, hondilla óile manúic íba hoó de. Foila cúrur mazé añárar decót só, héndilla fottí decór mazé asé ziín montri ministar hoór, híin eriya, English ókkol. Tóile decót hodún buddízibi táke, elóm fori, zul óiyoré, foitté, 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 íte uggúa koumor elóm foitté foitté uggúa koumor, de asé, ekkán decór hál háliyótoré changing goré de keéngorí hoikká zar mamela decór maincóre dahái di fare. Mani añárar guñça Bormár lai bóliyoré Bormár mazé ze state or hé neta, hé siyasi ókkol, leader ókkol, ziínoré politician hoó. Politician or bútore uitaré hoó dé politician, zibá niki party r torfótti ham goré, añsáre misá, misáre añsá hoiyóre fúna. Nekor hái diyoror gas ibá. Ubá manúic, ubá hoóidde cúcomazor manúic en hoó. Honó dol nogoré. Íbaye honó party nogoré. Uggúa manúic honó party nogoré, honó media nogoré, honó neta nogoré, honó kessú nogoré. Híba bana koumor balai saá de. Manúic íba añárattu nái de. Manúic íba añárattu nái de. Bekkún faza. Neta faza. Group admin faza. YouTube ola fada. Bekkí ham goróya fada. Mani mile, sirif ek zator manúic no mile. Zibá honó faáthor nái, sóiyi gán hoó de. Elóm asé, dami elóm asé, elóm bicí foijjé. Ar uggúa koumoré ekkán decór sistem hoóñikka zar, añár koumor, añár Arkanor sistem hoóñikka báñger, hoóñikka zait fare. Ítara sórkare gorédde híba mozin hoóñikka zar. Ibáre buzí fare. Héndilla manúic. Tóile hítara zeikká zaré hoó, boóut decór mazé tok cóu ókkolor mazé aiyé. Zeçé tek cóu goré héçe aiyé. Mani laif cóu goré de héçe telibíconor mazé manúic ín dolo. Hítarallá honó ze bálai goré híte gom de. Honó burai goré de faáthín kiyé gom nái. Uitará burai goijjé, ítarallá aijja burai gorí giyé, hailla ítara bálai goijjé, ítarallá hailla bála hotá hoór, ítara kiyóre dhol nogoré. Héndilla uggúa manúic, héndilla uggúa koumor bútotti homor mazé 15 zon óite 20 zon foijjonto manúic táa foré. Koum íbar matá zaré hoó. Koum íbar matá. Ítara iyé fáisala gorí dibou de. Rohingya koum ókkol, añáráre duniyaiye goittó saádde híba loi mamela, añára gorídde híba loi bec hom eddúra. Héen hoiyóre dahá dibou de, añára beggíne maniyúm de, héndilla hodún manúic. Kiyá dec hítara sola de. Hítara hoó de híyan pablikollái, decóittallái borabor 100 100, cót cót bála. Ítara hoibó de yían decóittallá bála, decólla bála, lekin politician hoó de yían decólla bála no. Politician ziín hoór. Háñsare misá, misáre háñsa. Ín decólla bála no. Hítara, hítarar faátolla bála de. Tarár faátoré keéngorí thotong goríyoré age loizaibóu. Añáráttu hodún faát dekór. Rohingyar bútore héndilla asé. Keéngorí duwá tará faátot tákibou, tarár faáthit táibou, duwá fucóu hamaibóu, faáthiyó goríbou, duwá fucóu hamaibóu, faáthit táki, faáthir boló maincóre daháibou, kissúta bálaiyó maincóre daháibou. Lekin bicí bála óde íba ítara hái felaibóu, tura tura bála óde ín guñça decóitta maincóre dibou. Keén soó? Mani ki zará faát goríbou, faát hoóde ek ek decór mazé ek ek dhoilla faáthi asé, Rohingyar faáthi de bicí. Zará faáthi goré, hítara decóittallá zodi bicí faida ódde óile, híntu hodún alfút tulíyoré tará hái felaibóu. Bicí faida nófan. Bicí gunári ódde óile ze fottí hodún nodibóu, híba gunári ói faribóu de. Tóile mazíla faida óiye decóttallá ze honókkan faida ariya. Tóile híyanor mazé hondila hondila faida aññí tuáñre ekkána goríyoré beggúnolla hoói. Ekkán zodi honó mikkáttú thiañr modot ailé, alfút bec goríyoré hodún tará hái túra goríyoré koumoré dibou. Thiañr modot ailé. Honó mikkáttú zodi guñça koumolla izzotor modot aiccé, izzotor modot mani honóggua guñça koum thíyar torfóttu honóggua izzotor modot aiccé, izzot. Híba íte síra loi felaibóu. Guñça koum thíyattu, koum thíyalla aiccé dé. Híba ítara síra loi felaibóu. Kiyá ín faát ókkolor alamot héndilla de íba ítara síra loi felaibóu, ezzone síra loi felaibóu, yían ítare diyé dé. Síra loi felaibóu, ítarar faáthi loi felaibóu íba. Mogor koum thíyalla aiccé dé. Ekkán yá de uá. Zodi bec gorí aiyé, síri síri óre ítara bec gorí loi, añárar hom gorí óre koume borabor gorí ó fán, nokula fán, en gorí óre dibou. Híin óilde faát ókkolor alamot. Zará niki faát nogoré, decólla báfe, íte kiccú loóto nofá, íte bana decólla báfat táikke dec zoli zargói. Dec zoli zargói. 1961, ekor háitor mazé, unur ottót, unu ezettór mazé Ong Sengya moriyóre, bóucá Ong Seng mori, mari félai baade hítar uggúa kanun, koumiyotor kanunor uggúa héndilla sistem adá leká táigiyói. Decóllai zibá kanun ó, koumiyot ó, decóllai leké dé eriya. Tóile íba adá leká táigiyói, híba leká fura leká cúru goijjé. Íte abbar furai dibolla kucíc gorér. Hái tek ommadé. Híba to furai dibolla te lekíbolla kucíc gorér, Niumáingo zaiyóre ekkuare sín gorí felaiyé. Ki hoiyé yar agottí decóitta ókkolore, koumore de asé loizaiyóre, hóde, ódode añáráre tollua banaibólla kucíc gorér Niumáingo giyanoni Unu sorkare. Unu sorkare añáráre de asé tollua banaibólla, Bormar guñça koumore tollua banaibólla kucíc gorér buli hoi añára ana sín goríyum. Ana sín goríyum. Sín goríyum buli hoi, híba óde sín no en hoór. Tui sín no goris, aññí toré gosái diyum ai. Sín goillé tuáñrar ijjot bicí homi zaibói, dec bicí durot tolat zaibói. Ana sín gorí felaibó hoódde dhahaiti gorí. Héçe yó baf óiya. Ana sín gorí felaibó en hoódde dhahaiti gorí. Niumáinga. Lekin Unu hoódde tui sín no goris, aññí toré gosái diyum. Aññí zodi toré gosái diyí dé óile, tóile decót, turamura decót mazé faida óibo. Duniyaye ziín sanction lagaibó, muckil lagaibó, duniyaye ziín deki karwai goríbo, iín ekká hom gorí lagibó. Ar lagitó ekká deri zaibói. Íin óilde decólla báfa. Yá yó, añár koumolla, añálla. Hóbor to bout asé. Hóbor hoói aiyó bicí asé. Añár koumolla héndilla sairgúa doccúa manúic nái. Ze honó uggúa manúic ó fathot góliyoré atki boóri. Ar uggúa manúic ó e fathot góliyoré e fathir gan gar. Uggúa manúic ó fathot góliye hé fathir gan gar. Uggúa manúic ó e surotor mazé sarimikká uggúa fadi manúic nái. Ar ene uggúa am manúic asé, híte yó ítar nam zikir udda leká nái, híte yó honó uggúa fahár dóriyoré sikkarat cúru goijjé, mazót thíyaiyóre honó ekkán ham te yó nogoré. Am manúic, yá uggúa noóile guramikká mastor, noóile uggúa mazilamikká moloi, yá noóile nái. Ham ibá nogoré. Añárattú bekkún asé goróinna, lekin dec hoóikka zargói, koum hoóikka zargói, añára hoóikka dukkót fori zargói, tura bohút báfiyoré híkka dahái di fare dé manúic íba zettót añárattú nái, tóile añárar matá nái. Añárare íba dahái doinna nái. Híba endila gorí dahái di faron zorurot asé dé héndila manúic ínottí. Hondila manúic, endila manúic ínottí. Ziíne honó path nogoré dé manúic ínottí. Gom senelot boi, senelot boi, añárar deccán ikká zargóiya, e faáte ikká loizaitó sar. Hotá iínor zoriya, endila endila zoriya, iín ikká zaibóiya deca. Héndila dahái doinna nái. Koum ikká zaibóiya. Koumor endila nuksan óiboiya. Hétolla añára bicí fisé. Héçe zudi aró hotár bandi ókkolór fisé, noya noya siyon siyon neta ókkol, híinor fisé zudi aró fori táidde óile aró bicí dure zaiyum bi. Kucíc goró decólla, Allaye beggúnoré toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.